Mizo chuan zu hi kan shelar ma zurui an rui la ya an rui dan chi hrang hrang kalautar lang do na ne. Rui ching thei deuh hian ve tlat. Man in tok shelo rui na pa in tum zel mai. Zunram thiar po thei lo khopa rui ching. Maulom huaw huaw ni khua chan te kalsan deuh top ngai. Ruai cho po ve thei chen lo khopa rui ching hi. Veng tin hian kan kol deuh ve ka ne. Sap trong thiam te hi anom tlat zer. Zu indewa sap trong thiam tlat in sia. Chumi chu a soi tum ani nge yang ti sak thei to ka sap chonga chong phet tum. Sap chonga biak le ta chang thei si lo ang hi kanom chen. Sia chian thei mang si lo hian sap chong ni om tak takin an chong chen. Bright anin ti le chen. Cha bel. In la pa ve thei tak kha a han lem dewa. A in ngai tua lungpua ma a khungai thak le in sia a. Han soi chun zom pui hlek chuan a men ngal pura. In suit lup lupin a chap trong zua zua chen. Patling a soi thei to lo. Cha hliam hliam kha anuam ber. Hetiang ching hi anom tlat chen. A chen chu lung len lung run zongin anin ngai tua. Tu emo ngai zong nu pui hlui emo. Chian hlui te an chung te thito te han soi pui la an chap chadu le zual. Zu in to phot chuan phun na tur zong reng mai chi hi anom le a. Nupui fanao nei to te pei chu thu ho te changin thinrim na anzonga anin shau saku kuka chutiang mi ka ni ve lo ka fair ve tok ti in chung khura anin la superman le chen tu ma chan le hialan ngai lova an mani hian an thinrim ve tok em chen thin che ho hi an buai thak ber kut thak ching in swal chak tlat mai hi an oma chung khurin atwar chen an nupui fanao an khoi lo le bung ro te chezongin anin shithla a kom thanga thleng te an thloa an rui a re in atu ka an char le pur chen anin thiam lo le a an zal raya an ruya chutiang bukin anum le chen in soi thei te hi alang tlat zel ania nge zu ina in soi thei tlat thi anom bok in la rui lo deu midang ta na shat vek thei si hian an oma anin soi thei em ringot mai chen officer emo politician lar emo te hi an chung nai tak an tam du hle a engki ma hian experience an nga em vek to chen zu anin ve zen ngai lo thu le an du tui hle thu an soi war chen bok zai tui u fara hlaring taka pleya o ching mangkhe nga zom ve vak nuam ti tlat thi anom bok chenom te tan an ru ilai shiat a ol thei hle chen khat ero mun fian rial emo in chunga a hu ho emo a guitar ne na zai nuam ti tlat anom bok an thiam lem lawa an tui thei hle thung a chen chu kul chau thei deuh tian om le boka heng mi te hi zu in thiam thei thlot lo anin na rei fu to te an ne zu anin chuan chhum lo chat lo in an ina zingkara tangin an harapiangin an ina cho an ei ngai lova an mutop chen atopa an kul chawa an chawa hospitala admit ngai khopin anom chen zu an ngei le wangwanga an mel a thasot suta kar lova hetiang bok hian anom le a andam do in lut ngun lutuk te hi an soi zak zok chen sarkar na thok zinga po hetiang wanga medical leave reng hi anom thua mai zurui kul deuh te hi an fel mel phian an chong tlem hlo thunga an meng si sapa anin kil toi hle chen pa an ni chuan an nu puiten an hau hloi po in an ngoi reng chen biakin thatak takin min chang china an polai thei hle bok YM shwai tu aruka zu in reng chen an oma ina kol lo la yan nei manglo mi zinga hun an manzo in mani ruma amut ma dewin an thlikar kar chen zesi ate po an duty ve fawa an chan nai tak an rin ngam tak te bula lo chuan an in ngai lo an rui cheve ngai lawa konfi takin zu that lo na an soi ngama zu zuar an man te po an zil haw ve fo chen kaushan shwai tu zu in heng mi te hi an film khur bera abikin thalai shwai tu an tam arukin an thiam hle biar poilo na an soi thiam hle thung veng pakhata office a thok ho cho anei khom chumpo in Sunday school zirtir tu ania biar alo la cheu maya keni chu biara chuan kan zalen lutuk Sunday school a kan department zirtir tu ho chu ei khom te hian kan vain kan in mai chin ati swama ruma an lut seka whisky nen alo in pol ni in meichia te po biar soimoya in ve thei tok anom nuala biar in theiviau hi chuan zutak hi an hlat karing lo remchang omse phai zin ni khwa ani in da tha a zalen taka in ve mai chen ho hi an ni du khop mai meiche zu in du to na leileng hi chu hairwa lan ni lo
mipa ain an hmela alang ma zoka an topa an chong kampo aboro in a zamo hle thin heng ho hian an zu in an thup lem lawa an freng du phian thin aruka me chezu in tleiro le nula an tam hle a chu ei khom paslom chapchar ku ta te hian mipa nen anin angreng anin ngai lo muti hi an dos alo sang phian zel arukin an local tri che thlom thin alo ni mipa an aya nau deuh an tir ngam zula a tira khilai mai thei tur chi hi an nei du phian bok heng ho hi an chung te pon an hrengai lo heng kan soi ho zinga hian eng hinge mu tamber comment lama in soi ho ti ang